Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Youth Unionor member ain lóti loiyóre mor zedún dustó ahbab báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Beci cúkuriya, hás gorí zedún mastor báiyainde translate gorí dór. Añárar murubbi sáf, añárar daktor sáf iyót asé, kessú císorot asé, kúla gorí diyé, ín buzí soó, hás gorí. Toi moré iyót asé, kessú hoói aité hoiyé, kessú cís translate gorí diyé aité hoiyé murubbi sáfe. Toi yíanolla bóli asé onorár muúntu mui aiccóm. Bec bák hotá añárar murubbi sáfe hoói félaiyé. Ar bad baki Bormár bútore Februarir 1 taríkottú lóti 10 tarík foijjonto fura Bormár bútore beci militari ókkol mara háiye. Kiyólla héen hoitó sailé, Rohingya Salvation Armyr ziyán zaga, zibá gáñthi, eriya yíanoré de asé hótom goríbar plan loiyóre, Bormár militari loiyóre de asé hoóggua Mog bagi lóti loiyóre, Mog bagir furan bagi uggúa asé de íba lóti loiyóre, incállah tofsilor sáte hoó zaibou. Héçe baade de asé Rohingyar kessú lemfra ókkol loiyóre ze mamalagan goijjé, ahér enjande 10 tarík foijjonto de asé aijjó mamala solér, hóbor battiri uçí aiyér. Óntu fait hótom óileyo hóbor hótom nóoiyo. Toi Rohingya nojuwanor gáñthire hámla goittó aónot mazé Bormár militarittú de asé nafak zendilla gozzob foré, héndilla nafaikka militari inottú gozzob foijjé dé dehá zar. Fura Bormár mazé kuiththaiyóre beci militari mari félaiyé 10 dinor bútore. Kecin kaiya lóti loiyóre, yíantu hodún militari morar hoorot tal tuli diyum. Endilla hár zaga bor zaga mari mariyóre hoor tak gorí aijjé dé, foñsa ókkolóre de asé bac uçíbo bóli meçi bútore gólai di di hoororé de asé beélor hoóle aijjé fán goríyóre tak mari aijjé. Toi iín beggúnoré milai loiyóre ar kessú de asé nengeriara analysis hísafe aijja 10 din foijjonto Uttor Arkanot fait óiye dé. Iín fait de asé hondilla gorí ói aiccé hoódde yían de asé hár uggúa hóborottú fúinte fúinte hóbor beggúnoré milai loiyóre, Bormár bútore zedún cenel asé, iín beggúnoré milai loiyóre, Mogor fúkka cenel asé dé híinno loiyóre, baade kessú sisoré buzí faijjí, héntu de asé koumoré kessú Rohingya báiyaindóre. Ar nojuwan Rohingya Salvation Army loiyóre, Bormár zalem militari loiyóre fait soillé, beggúne dekí fúni aiyór. Toi hítarar fúañti de asé hontará cámil asé, houwá parti cámil asé hoódde hotá yían. Hár hóborottú milaiyóre ekká ekká beggúnlattú failam. Toi e ciccán buzí faridde, ibá bicí dhoóñr hámla goijjé, zeén néki Uttor Arkanottú Rohingya Salvation Army hoódde íbaré hótom gorí félaiyum, héndilla ekkán planning itará lamba thaim loiyóre goijjé. Goríyoré de asé ahárittú kucíc gorí saiyé, nakam ói giyé goi. Toi ziyán fotó diyé, ibá ALP partir gomsong nengeriara safarati taalukot loiyóre ham goré dé eri. Toi zibá néki Mog bagir bútore uggúa bicí furan bagi asé, ALA hoiyóre. Ibá hás gorí Indiyar de Bangladecór Bormár bordarot táke dé bagi. Híba Bormár loiyóre de asé NCA mazé de asé sain goijjá. Cántir boiçókolla Bormár militari loiyóre. Toi areggúa AA, duwá parti, Bormár militari uggúa, tin parti. Toi Rohingyattu de asé kessú rasta dehái doiya, lemfra, yá uggúa parti, sairgúa. Baade héçe Nátalla farar Mokadde Murung, yá uggúa parti. Beggúne tokoriban yíantu Januarir 1 tarík Ze thaimor mazé baade añárar nojuwan nili aiccé, furat asé ekkán elakaré deháiyoré, fil til loiyoré, moidan banaiyoré, zettó lami aiccé, héçe kissú propaganda soillé koumor bútore, ziíne azazi nosinér, ítara hoódde ítarattu engorí dehái nuaiyó na cíl. Toi hás gorí thaim ibár mazé dehái no, besáf gorí uidda goríyoré aiccé de yían. Yían óiye de añárar commander in chief or hálot mozin dekílam de, lot failam de, fura duniyaiye ekkán zane fán. Rohingya Salvation Army hoóde yían Rohingya zobin Arkanot mazé de asé, gáñthi mariyoré zaga loiyoré asé de yían duniyairé zorulot foijjé ar híbaye dehái diyé de. Hár uggúa hátiyar doijjá bagittú Bormár bútore zaga asé. Rohingyattú bicí lamba thaim óiye hátiyar doijjé, ek ceça zaga zuri aizó no fare. Ze zagat ek ceça zaga zuri no fare, ze zagat fura eriyaré, yían bicí dhoóñr zaga, aññí tuáñráre nam loiyoré hoiyúm, elakar manúic asó de, uttoror bái endi siníba. Héttor zaga, yíanor bútore zette gáñthi mari felaiyé. Zaga yían kontrolot loiyérar. Duniyair muúntu aigiyérar. Fura Bormár decíttaye dekí baade. Arkanor añárar foóila ducmon Mog hoódde ibá ki abosta. Ítara faáror bútore táite táite aij foijjonto Mog bagiye Arkanor e eriyar bútore tarár training field banaiyoré ekkán zaga hoóiyoré dohól gorí tará dehái no fare. Tará úkka ba Pelluwar ikká. Baade zaiyó tará de asé uçé bútore. Tarár bec adda óiye de Kecingor laincar mazé. Toi eén thaimor mazé ettór ham gorí félailo, zibá niki ALA, Arakan Liberation Army asé, hítara yó de asé decór bútore zaga yían zuri no fare, dui tin bordaror hañsa loiyóre, bec bák Bangladecór ókkol ítara táke de. Ítara hoódde ettór ham goilló. Mog bagi AA loiyóre, furan Mog bagi íba loiyóre eggúa óiye, zaga óiye de yían, furan Mog bagi lorasora goré de zaga añárar báiyainde, ziyánot mazé de asé tíaiye, yían potowi geography ará aññí hoóidde onoráre hotá. Bormár military loiyóre beggíne millé. Toi January 14 tarík 90 cóngor uore murát giyé de 10-20 maincór de asé tonzimor báiyainde hámela goijjé. Héen hoiyóre ziyán niki Kóndaim farar ócere muiye hoiyé 90r hálor uore. Iín intelligence ókkol, Mog ó asé, Rohingya Mog ó asé, baade military de asé, intelligence ókkol, ziín niki map bana, lare rasta loiyóre góliyóre ek mottot hótom gorí di fare de. Héndilla murung ókkol átot loiyóre map tep banai, ítara Februaryr 1 tarík operation cúru goijjé. Goijjé de honda hottú en hoilé zaga aññí zeddúr kéyal gorí farir, maingor gujja hodún ziín niki síyolor keñçar thóng ókkol deháiye, onorá siníba elakar maincé. Héçe hondilla uñsol zori hára hottór faár asé de. Ze taríkot mazé de asé, 7 taríkot raitor 11 baze Ngein congor de Pawe congor mazé zibá uggúa niki flash goijjé fúçaiye. Toi íba 8 taríkor din hóbor niyeli aiccé. Héçe uggúa Ngein cong hoódde Nain congor fúa hoór, ar uggúa de asé Moóni. Garí saloiya de, garí cíyardar óibo de eri hamor. Uggúa fúa hálir, ziyán niki Pawe cong hoór Naátolla farar Moóni. Toi íin ó itarar fúañti hótom gorí félaiyé mari. Toi yá 8 tarík, 9 tarík, 10 tarík foijjonto Bormar zedún midiya asé, kessú Mokmarha midiya asé, ar kessú duniyaiye siné de héndilla internationalor media hísafe Bormar bútottu de asé hoógga bicí dhoóñr media asé. Iínor hóbor sailam sairó mikká. Te ahér enjam Fóahalir Mok faijja ókkole ziín niki dhoóñr channel asé, híinoré de asé tará rapta goríyoré report diyé. Mogor cóñço cóñço media ziín asé, iín ehónot mazé, iín maijjé de iín AA héen hoiyé. Dhoóñr media ókkole yó hotá yíanoré loiyoré baade kuñiroré cíyale maijjé hoódde eri, Mok de cíyal óiye Mok bagi. Kuñir iínoré cíyale maijjé héen hoiyóre oinno hóborottú yó niyeli aiccé, ahér enjam Kethai mediattú yó de asé héndilla gorí niyeli aiccé. Toi yíanoré de asé Rohingya koume añára hákikotot loi no faijjúm. Kiyólla héen hoitó sailé, hé zaga híinot Mok bagi hodin cópponot foijjonto no añçe. Te zaga híin hontarar kontrolor bútore héen hoilé, Rohingya noujuwanor kontrolor bútore. Acánok Uttor Arkanot maramari óiye, Bormar militari cékot háiye, muk hala gorí, zikká fare, zeén gorí fare, héen gorí, pablik gari dóriyoré zendilla gorí fare, tarár intelligence loiyoré de asé lami aizar goidé thaimor mazé, iín mair háiye, gari yián. Ar kessú uçódde yó tákibo, maramarir mazé kessú uçí ailé, kessú nuaiyé, hóbor battiri tendilla ar iya. Toi yíanoré Mok bagir uore háwala diyé uá. Toi ekkán ciz báfa foredde, elakar de Mok bagi nái. B.A. Zaforor battalion-e yar agottú Cikem Rangor ére maramari goijjíl de, añárar noujuwanor torfóttu statement-or mazé lekkíl. Toi héndilla Arkanor Maiyú Thong lóti loiyoré zeto dhoilla far asé, héçe Rohingya noujuwan asé. Ó báiyain, hálot yiántu buzí faijjí de, Uttor Arkanot hodún Rohingya noujuwanor de asé, Arkanor maa bafor zobin yíanoré sómolibólla jan loi kélaiyóre hodún noujuwan gáñthi mari mari asé hoódde, yián emotto tót faiyí de, fura Bormar militari taakotor sáte uçí, ahér enjam fiça hái, muk hala gorí, zedin añárar noujuwanoré Februari 1 taríkot hámla goitté uiththé, operation salaitó uiththé, zor háñçi félaibólla, yá nizor fen kuaiyóre lami aá foijjé, héndilla bana ekkántu no, Kecingor éntu yó aá foijjé, Kaiyar éntu yó aá foijjé. Kecingor éçe de goni goni maijjé, 100 uggúa góllile íbaré beni ailto no de. Toi yíanolla báiyain hoitó saidde, media ókkole bout dhoilla bodhoilla hoibó. Lekin añáráttu ekkán andaz gorí fera foribó fura koumottú. Toi yíot óiye de, dui farar mazé óiye de yían. Aittiye fú gorí, añárar noujuwanottú niyeli aite aite, añáráttu de asé ekká hédmot ektiyar gora foribó. Mamela yían kuñir cíyalor uore loggói. Kuñir óiye de militari, cíyal óiye de Mok. Loggói na, loi faribó de háñsa, zaga har saá foribó. Foóila lomborot, híin loiyóre besa besi doónottún aró dua goró, nizor noujuwanoré strong goró. Noujuwanor taakotoré deikkó to fura Rohingyaye. Aijó foijjonto zodi noujuwanoré buzí no faródde óito gile, koum ibár háir nái. Gúm zaite ai holom loiyóre doroza baijjai, nizor zaga hók no fa. Nizor zaga hók loite zeilla niki noujuwan tíaiyé, fura Bormát mazé ek ek gáñthi ókkolóre Bormár militariye 2 dine lai félaiyé hári, 1.5 dine lai félaiyé, ek dinor mazé de asé 2-4 gónta maramari didi. Uttor Arkanot nizor noujuwanor gáñthire, elakare 7 din mari saiye, fouci no fare. Ahárittú beezziti niyala niyeli aiyóre. Héçe mazé fáit óiye dé, héçe itarálla kessú hoór, itarálla kessú hoór, héçe Mogoré yó thani aní gola diyé. Onorá hoói faro, 2018 mazé Mog bagir loiyóre, Bormar militari loiyóre fáit óiye dé thaim íbat. Honókkan farar hañsat uggúa zudi militari moille, guñça fara ín furai di féla. Ettottor boumú bóucók moredde dui farar mazé. Fóahalir Mog fara yían furai diyé né? Nóde. Nóde de yíanttú buzí faridde. Bormar militari loiyóre Mog bagi loi uggúa sólla goríyore ijjot basai niyéille dé. Mogá hoódde añára maijjí dawa goré, militari hoódde tuáñra no maro, uitará maijjé en hoó. Ar mottot asé, Mogé mariyóre, iín Mogé maijjé dé héen hoiyóre, tará meçir bútore golai de. Toi iín hodún Arkanor uore ehón soledde situation game kéla. Toi game kéla ibáttu fura koumottú basi fara foribó. Ar ziín niki Rohingya lemfra ókkol accíl, rasta dehái de óiya, Rohingya Mog beiman ókkol eri, Rohingya Mog beiman ókkol iín. Híinoré sáat dedde, Bormar militari loiyóre dase espaigiri gorédde, fise fise hodún accíl. Kiyólla gas kaitte bana luwágan loi keéngorí haçibá, eçé eggúa gasót dhañth golai diya foré dé, dhañth loóil dé eri. Dhañthor zagat dhañth zaibói. Te ziín niki baáttu hodún añára iyót asé, éçe bútore así, añára fáit goijjí en hoódde híin gal goródde. Hítarar gal híin rekót neeli aiccé. Tokoribon, tokoribon añárar átot asé, táki baade iyót asé. Koum ekká ettefak ó, noujuwanor fisé ó, héen goiyóre añára iín cis iínoré dase bair goittó nosaidde. Arkanor meçi nuúri tará fáit goijjé hoiyóba. Toi hé dhahottú, Bangladecór hé dhahottú ducmono nizor koum boni boi táikke. E noujuwan ibáre Mog Borma biri Rohingyar kessú azazi nosaádde, gulami zindigiré fosón gorédde, iín cób biriyóre Bormar dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol mili, Rohingya tabbe ókkol beggúne ekkán kéyal gozzílle, e dórat mazé itaráre sáf gorí hoñcori gorí félaiyum, nessó nafut gorí félaiyum. Nafak erada ola ókkol honódin nofaríba, hárkis nofaríba. Mozulumoré bicí zulum goijjé, tuáñra begairot ókkolé foórai félaiyó. Lekin Rohingyar maar fuain hodúne gairot asé dé ítara no foóra. Hítararé Allahu subhanahu wa taala sáat dibou, ítara Allar ham gorédde. Nizor zomin basaibálla, nizor maa boinaindor ijjot basaibálla gorédde. Hétolla ítarar fúañti Allahu subhanahu wa taala hoó de íba sáat asé. Incáallah, onorá emmottot óile buzí aiyó. Rohingya noujuwan hoddúr strong, hoddúr mozbut hoódde híin. Fura koumottú hámaká hémmikka óiyoré báfiyoré, ziíne niki nizor noujuwanor hélaf gorór. Onorá báfi aiyóre, eén thaimot Mog Bormáre sáraiyóre nizor azazigán nize loibólla beggúnottú kucíc gorá foribó.